Ini nih cara ampuh ngusir maling. Cukup nyalakan sirine dari handphone kayak gini, CCTV langsung berbunyi. Maling langsung kabur. Keren kan? Ini tuh CCTV JT CTO1. Memiliki kualitas rekaman 4 megapiksel, hasil layarnya jernih banget. Dalam kondisi gelap juga tetap kelihatan jelas, karena memiliki fitur night vision. Yang dilengkapi juga dengan lampu LED seperti ini. Kamu juga bisa berkomunikasi dengan orang di luar ruangan, karena memiliki fitur two-way audio kayak gini. Ada motion detection juga yang dapat mendeteksi pergerakan manusia atau suara. Yuk percayakan keamanan rumahmu pakai CCTV JT CTO1.